Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan soal kalkulus nomor 1 sampai 4. Nomor 1 yaitu sin 2x cos 2x dx. Ini bisa dimisalkan U sama dengan sin 2x du per dx, turunan dari sin 2x yaitu 2 cos 2x, dan ini dipindah ruas, hasilnya dx sama dengan du per 2 cos 2x. U pangkat 4 sama dengan cos 2x kali du per 2 cos x. Di sini karena sama bisa dicoret. Kemudian setengah integral 1/s u pangkat 5 setengah kali 1/5 sin 2x plus c, dan hasilnya yaitu 1/10 sin 2x plus c. Nomor 2, integral 2x plus 1 per x kuadrat min 7x plus 12 dx. Kemudian 2x plus 1 per x kuadrat min 7x plus 12 sama dengan a per x min 4 plus bx min 4. Jadi 2x plus 1 per x min 4 per 2x plus 1 x min 4 x min 3 sama dengan a per x min 4 plus b per x min 3, dan ini dibagi, maksud saya dikali x min 4 x min 3. Hasilnya yaitu 2x plus 1 sama dengan a buka kurung x min 3 tutup kurung plus b x dalam kurung x min 4. Kemudian hasil dari x yaitu sama dengan 3. 2x plus 1 sama dengan a x min 3 plus b x min 4. Kemudian x nya diganti 3 yaitu 2 kali 3 plus 1 a 3 min 3 hasilnya 0 plus b 3 min 4 3 min 4 berarti min 1 kali b yaitu min b sama dengan 7. Jadi b itu hasilnya min 7. Kemudian nomor 3a, L1 sama dengan A1 plus A2. A1 integral 0 min 12 dalam kurung 2x pangkat 3 min x kuadrat min 5x min dalam kurung x kuadrat plus 3x dx. Kemudian 2x pangkat 4 ini di 2, jadi 2x pangkat 4 per 3 plus 1 min 1/3 x pangkat 3 min 5x kuadrat per 2 min 1/3 x pangkat 3 plus 3/2 x kuadrat dx. Kemudian 2x pangkat 4 min 2/3 x pangkat 3 plus 2/2 x kuadrat dx. Hasilnya 2 kali 0 pangkat 4 min 3/2 kali 0 pangkat 3 plus 2/2 kali 0 pangkat 2 min dalam kurung 2 min 2 pangkat 3 plus 2/2 min 2 pangkat 2. Hasilnya yaitu ini karena 0 hasilnya 0 dikali 0 hasilnya 0, terus plus 3 plus 2 dari sini, terus kemudian 6 plus 16/3 plus 4 sama dengan min 124/3. Sekian, terima kasih.